Адӕмон кӕфтыты паддзахадон академион ансамбль «Алан» аивадуарзджытӕн радон хатт лӕвар кӕны йӕ курдиаты тых. Ирон театры уӕрӕх залы къух бакӕнӕн нӕй. Сценӕйыл фӕлтӕрдджын артисттӕ ӕвдисынц сӕ алӕмӕты курдиат. Бацӕттӕ кодтой 16 кафты, уыимӕ ма хореографион ног уацмыстӕ дӕр. Ансамблы разамонӕг Тедеты Руслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ансамбльмӕ фидӕнмӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Фӕнд кӕнынц бацархайын алыхуызон фестивальтӕ ӕмӕ ӕркастыты. Уыимӕ ма гастрольты ацӕуын канд нӕ бӕстӕйы горӕттӕм нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр. Мадзал сарӕзтой ӕппӕт санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Адӕм залы бадтысты иу бадӕн бынат цухӕй. Се ппӕт дӕр байуӕрстой маскӕтӕ. Артистӕн куы загътон, концерт нӕм уыдзӕни декабры, зӕгъгӕ, уӕд ахӕм цин кодтой, ахӕм цин. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ къорд ансамбль нӕ концерттӕй нӕй. Ӕртӕ мӕйы размӕ загътам, концерт уыдзӕни, уӕдӕй ӕмӕ алы бон дӕр чи мӕ куы ӕрбацӕуы, чи ӕрбацӕуы, концерт уыдзӕни, стӕй уыдзӕни, стӕй зӕгъстӕм билеттӕ нал уыдзӕни. Афтӕ гуырысхо кодтой иууылдӕр, ӕз афтӕ гуырысхо ма кӕнут, концерт дӕр уыдзӕни, зритель дӕр уыдзӕни. Ӕз Аланы концерт уже дӕн сыппӕрӕм хатт. Ма афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕ ӕмӕ мӕ фӕнды мӕ хиуӕтты дӕр ма, мӕ хиуӕтты сывӕллӕтты дӕр ма, сывӕллон хъуамӕ схъомыл уа концертыты ӕмӕ театрты.